Dicen que en la selva todos respetan al león por su fuerza, pero casi nadie habla del león cansado, ese que se levanta aunque las heridas le duelan, ese que sigue caminando aunque ya no tenga fuerzas para dar un paso más. A veces, la vida te hace sentir como ese león, cansado, decepcionado, incluso ignorado, rodeado de gente que solo parece ver tus fallas, pero nunca tu lucha interna. Pero escúchame bien, un león no deja de ser el rey solo porque está cansado. La corona no se le cae, solo se la acomoda. Y tú también tienes una corona que nadie puede quitarte. No importa si hoy te sientes débil, lento o perdido. Los verdaderos gigantes no se construyen en los días fáciles, sino en esos días donde quisieron rendirse y no lo hicieron. Recuerda siempre esto, el león vuelve a rugir y tú también lo harás. Gracias por escuchar. No olvides suscribirte